One aunty, abi na one uncle, Otomasiri Chukwu, collect better woto woto. Like, she don collect plenty from people wey dey support Peter Obi. Omo, make I read wetin she write first. From there, we go go for the comment section. Make una read well well. Join me o, join me as I dey read this thing. This one na woto woto. She said, "I usually don't like to listen to Peter Obi interviews. The few ones I watched, okay, always make me want to puke." Aunty, aunty, who beg you to say make you listen to our Peter Obi interview? Okay, guys, let's continue. She said, "He can talk off points with those Igbotic English." Okay, that one didn't go through any university, abeg. Okay, before una dey attack this Ada Anambra, na one aunty wey be say, and e say na Otomasiri Chukwu. I no know whether na aunty or brother, na him put the thing. Make una come follow me, make we go comment section o, make we go see the woto woto wey I dey talk about. So I don start o, no miss anyone. I say this one can't be Ada Anambra, na the efulefu. The second one say, "I would rather Igbo accent with good brain than Western accent with agbado." You know the person wey you dey talk about na that our uncle wey be say if you wan talk, e go dey do and after everything, na agbado and wa, is it wa na him get. This one say, "It gives me joy when they recognize my origin through my Igbo accent. Peter Obi bụ onye Igbo, and onye Igbo ka ọ ga-abụgide. Jee ma isi n'ụkwa." Hey, omo, like me now, wey be say if I dey talk, I dey talk with my Igbo accent. In short, anywhere wey you see me, you go know say I, or where you hear me speak, you go know say I come from my, in short, I come from my papa village, gom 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 gom. Why you no go tell all these Fulanis, all these our leaders wey be say if they wan talk, they go even talk with their own dialect gangan? You no go tell them make dem dey address us with Queen's English, abi your King's English, or how you want Peter Obi to be speaking. Me, I don't know. Yeah, that's why you see our people. That's why ignorance na bad thing. That's why you see all these Europeans, all these Asians, they better pass some of people, some of us. If you go for Germany, na Dutch dem dey speak. Steady o. You go Cyprus, na Greek dem dey speak. You go Greece, na Greek dem dey speak. You still go Asia, enter Malaysia, na Malaysian language na im dem dey speak. Still go Philippines, na Filipino na im dem dey speak. You wey dey your mama village, wey dey even answer your motherland name, dey answer everything, you go still come tell us Peter Obi no dey speak Fon. Okay, my people, make we continue because the woto woto never finish o. Make una dey use una eye dey see this one, dey read am for me o. Oh God. Okay, Aunty Otomasiri or Uncle Otomasiri, anyone wey you be, you see that accent wey Peter Obi dey use, na him we like pass, na him differentiate am. We like am like that. Abeg, no vex. Make you just leave am for us like that, you hear? Carry your Queen's English and King's English, carry am dey waka, dey use am dey bag, abeg, use am bag interview for BBC, CNN and all that, and you know, all these high, high, high broadcasting services. Use it and bag interviews with them and leave